Baraaji fii aawugol ngol e fii remugol ngol. Wonaa beru pet ko tawata si aawaama rimay, tettee, ɲaamee. No woodi leɗɗe goo, ko ɗe rimata kon yimɓe ɲaamataa. Kono no gasa colli ɲaamay. Maa ɗe rimataa fes, ɗe fiinataa sakko foƴƴa. Kono ɗe naftorte. Ɗe soppete madiriye, maa ɗe soppete ɗe waɗee kembu, maa soppee ɗe defiree, feccee farima defiree. Ko yimɓe ɓen hatonjini e leɗɗe kon no ɗuuɗi. Ko huutortee e leɗɗe kon no ɗuuɗi. Ndaaree hannde, danɗe men ɗen, armoireji ɗin, taabe ɗen, birooji ɗin, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, fof ko leɗɗe. Ko heewi kon ko leɗɗe. Baafe men ɗen e piiji buy, ko leɗɗe wona e gollitireede. Ɗee ɗoo leɗɗe non, si tawii ɗe Alla aawunoo ɗe, yen soppude ɗe, yewa ɗe fes. Enen en alaa e aawude lonto muuɗum. Ko honto fokkutuɗen? Si en ndaari ɗuytagol ndiyan ɗan kadi ka canɗi, e ka ɓulli, e ka koloyji, ɗun ɗon ko huunde wattanaande le, huunde feeɲunde. Canɗi ɗi ɓeeɓataano buy, wattino ɓeeɓude. Taƴa waɗa diidoy diidoy, bal jooni hay koy diidoy nokkeeli goo ɓeeɓay few. Ɓulli ɗi ɓeeɓataano fes e nder lebbi 12, ɓeeɓataa few. Wonaa ndungu, wonaa ceeɗu, wonaa setto, wonaa dabbunde, goɗɗi goo wattino ɓeeɓude few. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e men neemaaji lintugol anndataa ittiri e majji. Lintugol anndataa ittiri majji. Neema ɓurɗo mawnude on ko Alla neeminta jiyaaɗo makko on ka ngurndan ɗoo, ko waɗugol mo julɗo feewuɗo. En yetti Allaahu ko kanko wi'i ka deftere makko, wonde ko kanko woni, kanko tigi woni saaƴinɗo ndiyan ɗan, itti ɗan dow, saaƴinani en ɗan enen, fii yo en yaru e ɗan, e nder ɗan, yen yarnu leɗɗe men ɗen, maa yo leɗɗe men ɗen kadi ɗe aawuɗen e ɗe Alla aawani en yo yar e ɗan ndiyan ɗon. Ko kanko wi'i ɗun. Hiɗen seedoo ko kanko tun woni reweteeɗo. Ka goonga, alaa reweteeɗo goɗɗo goo si wonaa kanko. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Alla, wonaa kanko woni Alla, kono ko o nulaaɗo Alla. Ko o suɓaaɗo suutaa, ɓurɗo moƴƴude e ɓiɓɓe Aadama ɓen fow. Alla ko neliri mo, ko hoolagol mo e yiɗugol mo. Wonaa ko hawrondiri nii tun. Alla waɗataa huunde waɗora mo. Fow haray mo eɓɓi ko e ganndal makko, mo planifii fow. Hiɗen seedoo kadi Nelaaɗo on yottinno nulal ko o nulaa kon, o laaɓani mofte ɗen reedu, o ɓangini, o laɓɓini, o feɲɲini. O noddi mofte ɗen e moƴƴereeji ɗin fow, ɗi aduna ɗin e ɗi laahara ɗin fop. O rentini mofte ɗen kadi boneeji ɗin fop, ɓurɗi ɗi aduna ɗin e ɗi laakara ɗin fow. Ko laaɓuɗo reedu, ko moƴƴuɗo, ko nunɗuɗo, ko yiɗuɗo en, yiɗani en kadi. Yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, jiyaaɓe Alla moƴƴuɓe, en fow hulen Allahu subhanahu wa ta'ala. Huliren mo yettugol ɗii neemaaji makko ɗi o neemini en. Jarna mo e hoore majji, gollitira ɗi ka o yiɗi o yarlii ɗon, hara en yeddiraali mo neemaaji makko ɗin. Rentoɗen e ko o haɗi en kon fow, accen. Wonen moƴƴuɓe, wonen rewayɓe Alla, wonen laɓɓinanɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. Annden, Lislaamu ka diina meɗen, hika rerɗini en, hika wakkili en, hika suusini en, hika noddi en, yo en wonu gollooɓe. Gollen. Wonen huuwooɓe, wonen wakkiliiɓe, wonen fiiruɓe, ta en wonu taafuuɓe, ta en wonu fowɓe, ta en wonu donngal woɓɓe. Sabuna si neɗɗo on golli, kanko julɗo on, ko ɗon o heɓata arsike makko on, o heɓa arsike newiiɗo, arsike wonduɗo e yaajeende, wonduɗo e teddungal, mo aldaa e yennitirgol. O heɓa arsike, hara mo wondi e teddungal makko. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo men on, sallallahu alayhi wa sallam, no tindini en noddi mofte makko ɗen, holli ɓe yo ɓe wonu gollooɓe, yo ɓe wonu wakkiliiɓe, ta ɓe wonu puyɓe dey. O maaki, ko ɓuri moƴƴude e faggitagol ngol, faggitagol ɓurngol moƴƴude ngol, ko ngeygu moƴƴungu yeeyugol. O wi'i en yeeyu, kono hara ko bay'un mabruur. Mabruur, hara ko ngeygu ngu bakkaatu alaa e mum, janfa alaa e mum, ɗayne alaa e mum, piltu paltu alaa e mum, ñaamugol jawdi siɗɗo muuɗum e hoore meere alaa e mum. O wi'i si ɗum feƴƴi, wa amalul yadi, wa amalu rajuli bi yadihi, e neɗɗo gollirgol junngo mum ngon. Golliraa ngo junngo maa, woni a tafu, woni ko a suudu, woni a n'importe qui ko waɗɗaa, ko a mahu, ko a masonjo, a asu, fii a yoɓe, a nokku, a rondi, a tambi, a no gerduɗaa wo, golliraa junngo maa ngon, ɓiraa lakkere maa nden, wooda ko heɓuɗaa. Gollirgol junngo ngon no woodi nooneeji buy. Si ko lakereere winndirɗaa ka taabulo, heɓuɗaa njoddi, a gollirii junngo maa ngon. Si a janngu haa jooɗiɗaa ka biro siiñuɗaa, a gollirii junngo maa ngon. E noone woo no golluɗaa, tawa ko lakkere maa nden, ko an fawtii hoore maa. Tawa ko golle dagiiɗe, wonaa harmuɗe, wonaa haqqeeji yimɓe. Haray Nelaaɗo maaki, an a faggike faggande moƴƴere. Ɗun no jeyaa e ko watta haa tawa si a torike Alla tun, Alla jaɓay. Tawi ka faggotoɗaa ɗon no dagii, no laaɓi. A ne'irii hoore maa e ɓeynguure maa nden ko laaɓi, ko dagii, si a torike Alla ko heewi kon, Alla jaɓay. Oɗo hadis ko fillii mo ko Imam Ahmad. E hino en hewtii fewndo ɗoo, fewndo ka ndiyan, ka toɓooji, ka saaƴata buy. Alla no walli en ka leydi men ɗoo, ndiyan no saaƴa, canɗi no woodi. Leydi ndin, fayda ndi fow mayri, hindi moƴƴa remugol e aawugol e aynugol. E nooneeji ko aawetee kon fow no gasa ka leydi ndin. No gasa ɗoo, ndii leydi ɗoo, ɗoo on maaro remataako ɗoo. Kono foññe no remo. Si foññe remataako, kaaba no aawo. Si ɗun ɗon ala, gasataa, kappe no aawo, putee no aawo, jaabere no aawo. Si ɗun ɗon fow gasataa, leɗɗe rimooje no aawo. Ko leemunne, ko mango, ko banaana, ko fuuñe, ko leɗɗe maa leɗɗe ɗe tawata hay si tawii ɗe rimataa ko ñaametee, kono hiɗe waawi naftoreede, imma ko kaaki majje on, maa ɗun ko ceɓe majje on, maa ko ɗaɗi majje on, maa ko madriyeeje ko ɗe seeketee kon. Ɗoo, yimɓe no foti e ndartude hannde leydi men ndin, ko wuli kon ɗuuɗi. Ko honɗun woni addude ko ko wuli? Ndiyan ɗan, quantité ko ɗan wonoo arde kon, no ɗuyti fewndo ɗoo. Si en ndaarii ka ndiyan ɗan fuɗɗotonoo argol ɗon, jooni naa ɗon ɗan fuɗɗotoo, ɗan dirii yeeso. Haa ka ɗan yahaynoo ka dabbunde si ɗan helta, jooni e ɗii duuɓi sakkitiiɗi ɗoo, ɗe alaa, ɗan alaa hewtugol ɗon. Ndiyan alaa hewtude mois de décembre. Woowi haray wi'ugol mois de mai, mois avril, ɗan fuɗɗoto arde. Bal mois de mars, hakkunde mois de mars, ɗan arayno. Ɓe inna waltinirɗan colla maa nduggu. Kono jooni yen reeni ɗun on ɗuytaade. Lakkere nden, so on wattanii yila wano fewndo ɗoo, hari min on ɓen ko mi maanditii kon, lakkere hari ɗuuɗiraali nii fewndo o waqtu ɗoo. O réchauffement climatique ko wona e wowleede, ɗun ko goonga. Jooni non, ndaaraama, Alla okki yimɓe haqqille janngugol piiji ɗin, sabuuji ɗin, ko honɗun woni sabu ɗun ɗoo? Tawa no jeyaa e sabuuji ɗin, wonaa ɗun ɗon tun, kono no jeyaa e sabuuji ɗin. Leɗɗe ɗen ɗuytagol. Leɗɗe no ɗuytaade. Honɗe woni ɗuytorde? No soppeede madrier. Leggi njani, soppe ngin ɗon lanni hannde kadi, ngin ɗon wilitataa. No soppeede sunne kembu. No soppeede e nokkeeli goo, pitaali goo, si a rema e maaro, maa a rema e foññe, maa a aaway tiga, ko ɓe soppa leɗɗe ɗen sunnaaɗe. Ɗum fof no waɗeede. Ka on no pitaaji wondiiji lawnu, fewndo maa ndo majja amen. Sa yehi hannde a taway ko kunsihoy. A taway no henti fen, a ndaara ɗo, a tawa leggal njanal alaa. Ɗum ɗo ko leɗɗe ɗe Alla aawi ɗen. Leɗɗe ɗe aawɗen ɗen enen, wano menen fewndo ko min maandotoo ka amen. Ɗaggal leemun ne ko calɗi kiya e calɗi kiya, calɗi kiya e calɗi kiya. Ɗa waawi ƴawgol ɗo e wokki, salɓoɗaa ɗon haa hewtoya, yaha wa leɗɗe jowi, jeego, jeɗɗi, hara cippaaki. Ken ko sukki, ko calɗi majji ɗi naatondiri. Hannde ɗen ɗon fow, ɗon a yi'ataa hay wooti. Ko nawnaare ariino nanngi ɗe, ɗe foppu ɗe maayi. Jooni, ɗe maayi, no leemun ne alaa. Jooni ko yaha ɗaɓɓoyen nokku goo. E aawitaaka kese. Maa ndaaraaka ko honɗum wari ɗen. Maa goɗɗe goo no aaweede, ɗe maaya ka ɗe woni jaale ɗon, ko honɗum woni ɗe warde? Ɗum alaaka e ndaareede. Enen ko consommateur ɓe, ko yimɓe woni e yanngaade, ko ɗum woni nge ñaamde. Ɓay jooni, yimɓe no yahande fruitjo adda, no ittoyde e Afrique du Sud, no ittiroyde Maroc, no ittiroyde Espagne e Portugal. Ɗi ñaamete gonɗe ñaam ɗo, banana, leemunne, e raisin, e ko wayi toon non, ɗum fof ko woni e iwde nokku goo. Enen ko honɗum wonɗen e gerde? No woodi ko gasta ka men enen kadi. Awa si ɗum ɗon piiji goɗɗi goo iwooji toon, enen e moƴƴata ka meɗen, enen kadi kono no woodi ko moƴƴata ka men, enen kadi aawen, e hara en ƴettay naɓen ka woɓɓe goo, e récolten toon, heɓen ɗon dollarji, heɓen ɗon e henno wiyetee al-umla as-saaba. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o maakani en e o hadis mo ɓe addi ɗo, tanƴini haray mo selli, "Man nasaba shajaratan," ko gharasa mi annduno, mo aawi leggal, darni leggal, "fa sabara ala hifdiha wal qiyami alayha," o muññi reenugol ngal, ayna ngal, hiwa ngal, howana ngal, si ko yarnetee ngal, yarna ngal, dankoo ngal, hara kulle bonnaali ngal, hatta tusmira, haa ngal rimoya. Kaana lahu, laatanto mo, fi kulli shay'in, kala huunde, yusaabu, no heɓo, no hende, min samariha, e dinɗe ngal ɗon, sadaqatan, sadaqatun, sadaqa inda Allahi, haray mo mari sadaka. Leggal a aawi ngal, a danki ngal haa ngal watti rimude. Ko ngal rimi kon, kala ko, si goɗɗo ñaami, tetti ñaami, a heɓay baraaji. Si kullun ari ñaami, a heɓay baraaji. Si sonndu wiiri ari ñaami ɗon, a heɓay baraaji. Kala naftorɗo leggal ngal, bal hay arɗo ɗuwi e ley ɗowdi maggal on, a heɓay baraaji muɗum. Moodi, se mo wattana yila jooni, on tigi finno tawi mangooje, tongoronje, maa leemunneeje. Ko fanɗi o, ko fanɗi heɓi duuɓi 100. Hitaande bee hitaande ɗe rimay. Yimɓe ñaama. On aawnooɗo maayino, sikku ɗen ɗon kala ko ñaamaa ɗon, baraaji ɗin no yaade tawa mo. Compte makko on no heewi tew. Ko honno hay enen waɗen ɗum? Wal ajru fil gharsi wa zar'i la yanhasiru fil muthmiri wa hasbu. Baraaji fii aawugol ngol e fii remugol ngol, wonaa beru pet ko tawata si aawaama rimay, tettee ñaamee. No woodi leɗɗe goo, ko ɗe rimata kon yimɓe ñaamataa. Kono no gasa colli ñaamay. Maa ɗe rimataa fes, ɗe fiinataa sakko foƴƴa. Kono ɗe naftorte. Ɗe soppete madiriye. Maa ɗe soppete ɗe waɗee kembu. Maa soppee ɗe defiree, feccee falima defiree. Ko yimɓe ɓen hatonjini e leɗɗe kon no ɗuuɗi. Ko huutortee e leɗɗe kon no ɗuuɗi. Ndaaree hannde, danɗe men ɗen, armoireji ɗin, taabe ɗen, birooji ɗin, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, fof ko leɗɗe. Ko heewi kon ko leɗɗe. Baafe men ɗen e piiji buy, ko leɗɗe wona e gollitireede. Ɗee ɗoo leɗɗe non, si tawii ɗe Alla aawunoo ɗe, yen soppude ɗe, yewa ɗe fes. Enen en alaa e aawude lonto muuɗum. Ko honto fokkutuɗen? Si en ndaari ɗuytagol ndiyan ɗan kadi ka canɗi, e ka ɓulli, e ka koloyji, ɗun ɗon ko huunde wattanaande le, huunde feeñunde. Canɗi ɗi ɓeeɓataano buy, wattino ɓeeɓude. Taƴa waɗa diidoy diidoy, bal jooni hay koy diidoy nokkeeli goo ɓeeɓay few. Ɓulli ɗi ɓeeɓataano fes. E nder lebbi 12 ɓeeɓataa few. Wonaa ndungu, wonaa ceeɗu, wonaa setto, wonaa dabbunde, goɗɗi goo watti no ɓeeɓude few. Koloje ka asitenoo, si a asii 30 mètres, tawa a heɓay ndiyan, wonde a asay 50 mètres, hara a heɓaali ndiyan. Idan wattana yila, neɗɗo on tentinii julɗo, ko yo wonu taskotooɗo wattana yila moƴƴi, o wona nafoowo hara naa o lorroowo few. Si an a woni ko ko woodi ko wonɗaa e bonnude, an a moƴƴintaa. An ko yimɓe ɓen golli kon, ko ɗun duncitorta inna alibarka. An goɗɗo duncitorta ko waɗɗaa kon, wi'a alibarka, hara a woni négatif. Ɗun non julɗo, naa on négatif. Ko woni positif, ko woni nafoowo. Moƴƴereeji iwa e makko. إذن عباد الله، إن الزراعة من أفضل المكاسب وفيها الأجر الجزيل للزارع والغارس، ما انتفع بذلك منتفع من إنسان أو حيوان أو طير أو حشرة، وقد تكون من الصدقة الجارية التي لا ينقطع أجرها بعد الموت. وقد كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يعتبرون الرجل الذي يعمل في إصلاح أرضه عاملا من عمال الله تعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. وفي لفظ: أو طير. رواه أبو داود. فازرعوا أراضيكم تفوزوا بسعادة الدارين. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, annden ngol remugol e aawugol, ɗun no jeyaa e faggitalle ɓurɗe moƴƴude. Ko développement no moolanaaɗo Allah. Agriculture, ko ɗun harnata leydi. E leyɗe développé ɗen fof, leyɗe hettiiɗe ɗen, leyɗe haaruɗe ɗen, hiɓe hittini fii aawugol e fii remugol. Sabuna, ko tuma neɗɗo haari woo, si ɗate ɗen seeda. Si o yimay, si o jaaray, si o janngay, si o juulay, ko o watta woo, ko watta ko tuma reedu ndun heewi tawo. Si naa ɗun, si mo weelaa, ko maapini mo ko honno o haarirta. Remugol e aawugol no jogii baraaji ɗuuɗuɗi. Aawuɗo on no mari ɗun kañun e remuɗo on. Fannin goɗɗo no naftori ɗun, fannin ɗun no naftoreede. Woni ko naftori ɗun ko neɗɗo, woni ko naftori ɗun ko kullun, woni ko sonndu, woni ko ko daasotoo, woni ko ɲuungi, ko dendilawi, ko ɲemetewal, ko kala ko ari naftori ko ko aawuɗaa maa ko ko remuɗaa, ɗun ɗon a heɓay baraaji mun pellet. No waawi ko ko aawuɗaa ɗoo, ɗun wonane sadaka iloowo, mo tawata baraaji mun taƴataa ɓaawo maa. No wi'uɗen non leggal ɗa aawa ngal ɗoo, ngal wuura ɗoo duuɓi 100 e goɗɗun. Si a tawi a heɓii duuɓi 50, a aawi leggal, kanngal ngal wuuri duuɓi 100. Maanaa muuɗun, baraaji muuɗun e nder duuɓi 100 fow, baraaji no tawoyde ma. 50 ɗi wurɗaa ɗin e 50 ɗi mayɗaa ɗin. Haray ta neɗɗo accu ngal ɓural ɗoo, ngal ɗoo laawoo ɗun. Si tawii no hara, innen Lagine ɗoo, waawuɓe aawude leggal ɓen, ko fanɗi woo, ko fanɗi e nder population on, fayda en yoni 15 millions, ko fanɗi woo, ko fanɗi 6 millions kan, ɓee ɗoo no waawi aawude leggal. Gorko e debbo, mawɗo e suka. Miliyon 6. Si enen ɗoo gooto kala aawi leɗɗe tati hitaande nden, hara eɗen jogii leɗɗe miliyon 18. Haray enen e forêt, en woni, leydi men ndi fof woni forêt. Enen e désert en woɗɗondiri. O désert no arde. O sécheresse no arde. Ɗee leyɗe ɗe tawata fewndo ɗoo ko, yani ko leyɗe Sahara, ko désert, hari nani ɗe wawno law. Hiɗe marno caaɗi, ɗe marno leɗɗe, ɗe marno, hiɗe marno. Ko yoorata kon ardi seeɗa, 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 seeɗa. E lanniri leɗɗe ɗen, e caaɗi ɗin, ɓeeɓiniri seeɗa, seeɗa, haa wonti boowe. Si en wartanaali la, ko ɗon fokkutuɗen. On anndi non enen, ko en taafuɓe goy. Ko en taafuɓe. En waawata moƴƴinde climatiseur, si wuli, ko ɓuɓɓiniren. E mbal hay courant, fayda en waawata moƴƴinande hoore men. Ko ɗum no jeyaa e ko foofini en. Leyɗe men ɗen hiɗe waawi wuurude, hara en gertaaki. E leyɗe goo, sa wuuray ko bee gertoɗaa. Pise nguɗeeni ɗin, si arii, si a heɓaali ko ɓuɓɓina, a maayay. Si jaangol arii, sa heɓaali ko wulna, a maayay. Ko ɗum ɓen ton ɓe wakkilii, ɓe kata katani fii no ɓe wuurira. Enen non, alhamdulillahi, a wuuray fewndo jaangol, jaangol artaa haa feƴƴita haa wara yimɓe ɓen, nguleendi artaa haa wara yimɓe ɓen, wonde accuɗen ittuɗen yila. Neɗɗo ko no ɓittiniraa o, ko non o wakkilori. Idan wakkiloɗen, etoɗen, aawen, fii yo en naftor. Leydi men ndin ɗoo, ndi wuurataa, tawa ndi wuggante, yahee inne hee, yahen ka kaari en. Si tawii demal, e aawugol, e moƴƴingol piiji, e jannde, si alaa e nokkuure nden. Wurnutugol kamen, wonaa yahay ko ɗum danna cuuri njani. Ɗum ɗon no woodi. Kono ɗum wuggantaake. Miɗo yaade mi hoɗoya ka suudu ka kaari darni ɗon. Goɗɗo wuggantaako ɗum. Kono an, on no jogii jardin, sa ƴettuɗaa ɗo oto ɗiɗi, naɓuɗaa ɗo camion, a sarsay ton ko ɗumanni ko haa ɗuma. Yimɓe ɓe yahay. Kono si a remi, innama ñaameteeno ton, ko maaroba, ko mbahe, ko muutiri, ko ngawri, ko kaaba, ko pomme de terre, ko pute, ko jaabere, ko kappe, kala ko yimɓe ɓen hatonjini, ko lonjoyi wo, yimɓe ɓen yahay. Ɓe yahanay. Kono non ko sonti wakkilike. Goɗɗo joɗotaako ko tumbindira juutu inna le pays là, ça va pas, haa ɗum marsina mo. Mukk. Ko bee wakkiloɗaa, ɓiira lakkere nden. Yimɓe no jooɗii ɗoo, ɓe alaa e waɗde hay fus. Ɓe yulaa, ɓe udda. Jooɗagol, iwlo barraada hoy, ataaya, jooɗoo 24 heures sur 24, wona e yeddondirgol, wowla fii ko anndi e ko anndaa. Meere fus ɓe wona donngal e hoore yimɓe ɓen, wona wi'ugol bappankaari walla allan, kotankaari walla allan, baaba en an e paare ɓe tawa si on tigi yahiino o gollii kanko kadi e nokkeeli ka gollete ton, o remi ma o aawi, ma o tafi, ma o wifi, o yaltinayno goɗɗum, o heɓayno nafoore. Haray ɗum ɗoo, neɗɗo yo wonu positif, tawa wonu négatif. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe laatanooke kamɓe hiɓe kontayno gorko, neɗɗo wonɗo e gollude ka leydi mum, islahu al ard, imma o remay, ma o aaway, leydi ndin ɗoo himo wurniti leydi ndin ɗon. Ɓe kontayno wo ko golloowo Alla, ɓe ne ko kurkaadu Alla ni. Fii honɗum? O wonɗo e remude, ma o wonɗo e aawude, ko tagoore Alla, ko woni e naftorde mo kon, ko Alla tun anndi. Si a remii ngesa, ko Alla tun anndi e tagoore Alla nden ko naftorta gabbe saamooje, ko arata, teɓa, ma tetta, ma ɗumanno, ko Alla tun anndi. Idan an hiɗa ne'ande Alla tagoore makko nden, Alla no waɗu ma ɗon sabu. E Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki ka tentinangol e ɗum ɗoo, alaa julɗo, wo julɗo, mo no aawa awru, aawa leggal, maa o rema remuru. Serti aawugol ko leggal darotoongal. Remuru ko ko mari bagaaji, wano maaro, wano foññe, wano ngawri, wano muutiri, ɗum ɗon fof ko ko remetee. Amma leɗɗe ɗen, ɗum wiyetee gars, aawugol, tutugol tutateeri. Alaa julɗo mo no tuta tutateeri, maa himo rema remuru. Neɗɗo ñaamoya e ɗum, maa mummunte ñaamoya e ɗum, maa sonndu ñaama e ɗum, si naa ɗum ɗon wonana mo sadaka. Haray o heɓii sadaka. Ɗon non remen ndii leydi meɗen, e heɓen ko ñaamen, ko ñamminen ɓeynguure meɗen, e ko waɗen sadaka. Heɓen mala, wonen malaaɓe, wonen hettiiɓe, ka aduna o e ka laakhara o. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الملك المنان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، يقول الله عز وجل: وفي السماء رزقكم وما توعدون. إن رزقنا الذي يأتي من السماء هو الماء. لذا قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إن السماء لا تمطر ذهبا، فالمتوكل هو كما ثبت أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لقي ناسا من أهل اليمن يسألون الناس، فقال: من أنتم؟ قالوا: نحن المتوكلون. قال: أنتم المتواكلون. إنما المتوكل الذي يلقي حبه في الأرض ويتوكل على الله. قال الله عز وجل: من خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, lanɗo okkoowo, moƴƴo, neeminoowo. Hiɗen seedo kanko tun woni reweteeɗo e hoore goonga, o alaa kafidiiɗo. Hiɗen seedano Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo Allah, ko moƴƴo, ko laaɓuɗo reedu. Yo Allah juul e makko, juulo e sahaabaaɓe ɓen fow, wattida en e maɓɓe, hisina kisiyee duumiiɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala himo yewta en ka deftere makko, o inni: "وفي السماء رزقكم." Ko ka asama dow ga arsike mon on woni. "وما توعدون", ko fodaɗon kon kadi, ko ton iwrata. Mayde nden ko dow ga nde woni. Malakul maut ko dow ga o iway, o cippoto. O cippoto. Arsike on ko dow ga, arsike wonɗo dow ga on ko ndiyan ɗan. O wi'i arsike wonɗo ka asama cippotooɗo on, ko ɗan ndiyan, ɗan saaƴa, ɗan fuɗina, kono non ko si aawaama, ko si remaama. Si naa ɗun ɗan aray ka leydi ɗoo, leydi ndin, "Ay ɓe, fotuno hara no aawaa ɗoo, mi fuɗina. Fotuno hara no rema." Kono wona ɗon bonirani. Ko ɗun waɗi Umar radiyallahu ta'ala anhu, o wi'i, "Hey, asama on saaƴintaa kaŋŋe e kaalisi goy. Asama on ko ndiyan ɗan saaƴinanta on. Heɓugol kaŋŋe e kaalisi ko an aawata maa rema. Si a aawi maa a remi, a soñay ɗun ɗon, yeeyoyaa haa gayna, heɓaa mbuuɗi, soodaa kaŋŋe maa, soodaa kaalisi maa, soodaa oto maa, soodaa moto maa, soodaa ko faalaɗaa woo." Ko ɗun waɗi ñande goo o fotti e yimɓe iwruɓe Yaman. O inni ɓe, kono tawi ɓen no toroo yimɓe, "A, fi sabilillahi, a walle men ɗo, a waray ko hoɓɓe, ko miskinɓe, awa ɗo ko ɓe maraa goɗɗun, awa ɗo haray meɗen aani men accaa gootun hay huunde ka suudu. Awa ko yo on wallu, haray ko men fonti juuɗe." O wi'i, "Onon ko on homɓe? Ko on to iwɗon?" Ɓe wi'i, "Menen ko men fawi ɓe Allah. Menen ko e Allah men fawi. Men alaa golle, ko men fawi e Allah tun." O wi'i, "Poro." O wi'i, "Ko onon woni fawiiɓe ka yowitiiɓe hoore yimɓe. Wonaa Allah fawi ɗon. Ko e hoore yimɓe ɓen, mutawaakil. Ay mutawakkil ko fawiiɗo e Allah. Mutawaakil ko yowiiɗo, ɓahiiɗo yimɓe ɓen. Wonɗo donngal hoore yimɓe ɓen." O wi'i, "Ko wi'etee fawiiɗo e Allah, ko ƴettoowo abbere nden aawa ka leydi, inna Allah fuɗinana, min ko mi waɗi ko mi waawi kon. Mi aawi leggal ngal, mi aawi gabbe ɗen, mi remi, Allah wallan fuɗinana mi non." Ko woni fawiiɗo e Allah ko waɗoowo sabuuji dagiiɗi ɗin fii yo heɓu. Keɓal ngal non, fuɗingol, moƴƴingol, ɗun ko e junngo Allah woni. Onon, o wi'i, "Onon ɗoo, onon ɗoo ko on puyɓe. Onon ɗoo ko on puyɓe." Ko ɗun wasi Allah subhanahu wa ta'ala holli en wonde ko yen wakkilo, o wi'i ko kanko woni taguɗo asamaa'uji ɗin e leyɗeele ɗen. O saaƴini ndiyan ɗan, o itti ɗan ka asama dow. O fuɗini ɗan, sabu ɗan ndiyan non, o fuɗini jardinji labaaɗi, gese labaaɗe. O wi'i, "Onon on waawataa fuɗinde leɗɗe ɗen. Onon ko waawɗon ko aawude, ko waawɗon ko remude, ko waawɗon ko waɗugol, ko waawɗon kon, kono fuɗingol ngol e njanɗingol e rimingol, ɗun ɗon ko e juuɗe Allah woni." O wi'i, "Allah goɗɗo goo no woodi harana on?" O wi'i ko kanko tun. "واعلموا أن غرس الأجداد، أنه غرس الأجداد فأكلنا، أفلا نغرس ليأكل الأحفاد؟" O wi'i, "Soriraaɓe men, maamiraaɓe meɗen, ɓe aawiino. En fini, en tawi leɗɗe ɗe ɓe aawunoo, en ñaami haa. Ko enen en aawataa fii taaniraaɓe men ɓen yo heɓu ko ñaama. E no haani dey. Ko waɗi ɗen ñawlii ɓe soriraaɓe men goy. Hiɗen ñawlii ɓe. Si eɗen ñaami ko ɓe aawunoo kon, Enen kadi wakkiloɗen, aawen woɓɓe goo ñaama ko aawuɗen kon. Innen kii lekki ɗoo dey, ko docteur Madori en aawunoo ki, woy. Ɓe aawi ko 2024. Tawa ɗum ko 2050. Naftore. Tawunu an goɗɗo wo a yi'ataa batte mum ma. An batte maa ko wi'ugol, "He, o arii ɗoo. He, awa, a wartana yila dey. Himo ɗoo ɗoo." Wakkilon kadi golla. Gollen. Ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maakani en. Hakken ka tentingol wonde aawugol no moƴƴi. O maaki, "In qamat ala ahadikumul qiyamatu wa fi yadihi fasilatun falyaghrisha." Rawahu Muslim. Nelaaɗo maaki, hara darngal ngal fokkiti daragol. Wi'i kut, darngal ngal no daraade. Tawi ɗa jogii ɗoo lekkun leemunne. Fasila, ko kala lekkun ko aawete. Lekkun banana, lekkun leemunne, lekkun mango. Hari a asii, a ƴetti kun ko ya faalaa kun aawude ɗon. Kono darngal ngal wi'i kut, innama e darngal ngal fokkiti. Ngal darotoo de. Eɗa anndi ɗum hannde kadi kun ɗum nga ñaamataa. Kono Nelaaɗo maaki aawu kun. Annuye on Alla yoɓete. Tawi non, non, ɓay gas, non, ɓay mi naftorta ɗum. Min mi nawyi. Mi alaa yanganaade yimɓe. A yanganta ko yimɓe, yimɓe yanganike ma. No woodi wonɗo haa gayni goɗɗum, hara na yimɓe yanganii mo. Wallahi, ko ko yimɓe yangi, ko ɗum wuuruɗaa haa njanɗuɗaa. An kadi, hay si tawi fii a aawi kii ɗoo, no gasa ndeyki rima hara yan a maayi. Wota ɗum haɗu. Ɓiɓɓe ma e taaniraaɓe ma, ma samara ɓiɓɓe, siɓɓe ma no mari ɓiɓɓe. Ma yimɓe julɓe naftoray. Idan haray ko yen wakkilo, wurniten o sunna mo mawɓe meɗen jokkunoo. Wakkiloɗen, aawen. Aawen ka leydi meɗen. E leyɗe goo, so on yi'ii wano Côte d'Ivoire, e misal, on yi'ay ngesa jokkaamba fayda ko yahata wa kilo 20 leydi, kilo 30 leydi, fof ko ngesa woota. Si ko tugi, ko tugi tun. Si ko kakao, ko kakao tun. Ay, ɓe développé, ɓe ɓuri en few. E leyɗe Porto fii kala nokkeeli ko hara ndiyan alaa, ko ɓe moƴƴinno, ko ɓe saaƴinta ndiyan, ko tiyooji ɓe waɗi ni, ɓe tufi, ɓe ɗumani ko ɗum ɗon yahata ni, ɓe waɗi, waɗa ɗum raayi no yaha hara no saaƴina ndiyan nan. Kono a jokkay ngesa yaha haa sikkaa ba lannataa, tawa ko gooto peti jeyba. Tawa mo wakkilii ɗon himo golla kanko, fii ko patron ko ɗum o wi'ata, ka tawa himo nder ton. Arabie Saoudite, nokkeeli goo no ari ko ɓe ƴettoyi leydi ndin e leyɗe goo. Ɓe waɗa e bateau, ɓe adda, ɓe hibba leydi ndin, ɓe aawa. Ɓe watti ɗum jooni, jooni hari ko piiji ɗin fof ko ɓe addi, kono jooni ɓe moƴƴinani hoore maɓɓe. Enen non na ya addoy leydi, non na ya saaƴi ndiyan, wona ya kata kata, no hay fus an aawu tun ayna. Tawa hay huunde ko en gayneten alaa. Kono en wonate, wona e colonisaaɓe haa ñande. Kono wiyeten ɗo e, en hetta e hoore men, en waɗa e ɗum ɗo, en faala ka ɓeeɗa, ko ɓeeɗa, ko haala, ko sama kala. Si a jeyanaa hoore maa, ko ngurndan gasta e ɓaawo mun ko, an a wonay tun maccuɗo, wona dogoowo ɓaawo gaynanoo ma ɗum on. Lanɗo Sudan on wowlino, o inni, "Man lam yamliku quutahu, la yamliku qararahu." Mo jeyanaali hoore mun ko o waawata wuurude kon, décision makko o mara, hara o jeyaa décision makko. Ko jogiiɗo ɗum on décidata mo, he, sa waɗaali ɗum ɗo, min accita, min fermay ko e robinet on. E, awa, an on acce, non jooni mi yilto décision an, jooni haray, jooni en faamodiray, non, ɗum ɗon, c'est fini. Haray ɓeyden wakkilaare. Julɗo non, julɗo fotaa wonde hoyɗo. A ronki wonde hoyɗo wo si a marani hoore ma. Sa marana hoore ma, wallahi a wonay jaasuɗo. En torki Allah, yo Allah moƴƴinan en. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت، ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الوباء والزلازل والغلاء والمحن وسوء الفتن. اللهم أصلح لنا بلادنا. اللهم اجعل بلادنا هذه وبلاد المسلمين رخاء سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعلهم رحمة لرعاياهم. اللهم اهدهم سبل السلام. اللهم خذ بناصيتهم لما تحب وترضى. اللهم ارزقهم بطانة طيبة مباركة تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم قهم شر البطانة السيئة. اللهم إنا نسألك بكل خير سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.